I parlem ara d'una de les jugadores balears pioneres a la primera divisió. La mallorquina Patricia Mascaró deixa el Madrid després de dues temporades per afrontar un nou repte a la seva carrera. Patricia Mascaró ha aconseguit deixar enrere els dos anys que va estar allunyada del terreny de joc per mort d'una lesió al genoll. La mallorquina va sortir de l'illa als 23 anys per jugar a primera divisió amb el Rayo Vallecano. Després d'una primera temporada espectacular al conjunt madrileny, però, va començar el seu mal son. Yo creo que estaba a un buen nivel antes de romperme. Metí 14 goles mi primer año allí, habiendo metido aquí 25 en el Collerense. Bueno, al final, una delantera vive del gol, yo vivo del gol y creo que ese fue mi mejor año. Luego ya el segundo año, justo el segundo o el tercero fue cuando me rompí, luego el último ya fue desastroso. No me encontraba bien y bueno, decidí salir del Rayo Vallecano, un equipo de segunda. Tuvimos la suerte de volver a subir y yo pude volver a encontrarme. No es va donar per vençuda, va fitxar pel Madrid de la segona divisió i fa dues temporades va aconseguir l'ascens amb el conjunt blanc. He podido volver a ser la misma, he podido volver a estar en primera, que era lo que yo quería, y bueno, ahora cierro una etapa allí y me toca otra. Y la verdad que con mucha ilusión y con muchas ganas. Patricia Mascaró no planteja retirar-se encara. Això sí, si ho fes, li agradaria que fos a casa. Si me tengo que retirar en algún sitio, claro que me retiraría aquí en Mallorca, no sé si en el Collerense o donde fuese, ¿no? Però sí, claro que me gustaría. De fet, la mallorquina es troba al 100%, ha acabat contracte amb el Madrid i ja té nou equip. Todavía no puedo decir nada, pero la verdad que es un proyecto muy ilusionante, tengo muchas ganas y la verdad sobre todo que creo que todavía puedo dar mucho más de mí. Es un club español que bueno, creo que está haciendo las cosas bien. Sí, sí, en primera sí. Haurem d'esperar, idò, per saber quina camiseta vestirà la propera temporada Patricia Mascaró.